Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg na, hnub no ob yawg phooj ywg no thiab kuv peb yuav tuaj mus yos thov kab xyoob no, tab sis mas cov neeg twb tho tho tau ib ntus no lawm, tsis paub hais tias lawv tho tag los tseem muaj thiab no, pom hav xyoob tsaus nti ces yuav coj peb mus thov kab xyoob xwb na. Soj qab saib peb mus thiab nrog peb mus seb ho puas muaj kab xyoob li cas peb mam thov kab xyoob ua ke na tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no tuaj txog kiag rau hav xyoob na, hav xyoob kuj muaj ntau kawg thiab. Tej no rau puag nrad rau puag tom tej tod, hav xyoob nkaus xwb na. Tab sis mas pais yos seb kab puas noj li cas thiab puas tau muaj neeg tho li cas na. Tej thaum mas kab noj los neeg kuj ho tho ua ntej lawm ces kuj tsis laib tho thiab no tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntsa xyoob kuj yog ntau kawg daj vog xwb tab sis zoo nkaus tsis pom muaj tus kab noj li na. Ib pliag yog mus pom kab noj tus twg no ces kuv mam li ho yees rau peb saib seb kab noj ho noj zoo li cas na. Ntxhab tas zog tej no hauv. Tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tuaj txog qhov no, tus no xyoob, tus xyoob no kab noj ntag na. Tus no ces qhwv qhwv tawv li no ces yog kab noj lawm. Nws tsis zoo zoo nkauj li cov puag ta pem na, nws qhwv qhwv tawv li no phem phem li no na, ces yog kab noj lawm na. Tho seb ho puas muaj kab li cas na. Ib leeg xwb ces tsam no nyias yog nyias ces kuv ib leeg lawm xwb ces tej zaum yuav thaij tsis laib thaum tab tom txiav txiav rau peb saib na, txiav tshab hauv yog muaj kab kuv mam li thaij rau peb saib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kab coob kawg na. Kab xis nim li no xwb, kab xyoob coob tiag tiag na. Coob tas zog lawm. Tho ib chim seb laib ho ntau li cas na. Ib chim yog ho laib ntau los peb mam li nqa mus noj ua ke na. Coob tiag tiag lawm. Saud los tseem kab li kab rau saud no sib txim qev xwb na. Yog tuaj txog tus no, tus no ho twb nqis los nyob li ntawd na. Peb saib na, nws twb thaiv ib daig nyias nyias li ntawd ces cov kab xyoob nyob ntawm daim ntawd sab saum qaum lawm xwb na. Daim no ces nws thaiv kom txhob muaj kab muaj nraum mus tom tau nws ntag na. Poob cuag tsi los ntawd na. Nyias yog nyias ces tsam no los txog muab hliv ua ke laib ib nyuag qho li ntawd na. Mam taws teeb peb saib, laib ib nyuag qho li ntawd thiab tshuav ib qho hauv no thiab. Ces pais txog mam muab nchuav seb laib ho ntau na. Kab tsis tshua noj kiag koog xyoob no na. Yog twb yuav tsaus ntuj lawm na tsam no, ces rov qab los mus tsev xwb. Tsis muaj kab coob ces lwm npaj peb mam li mus yos tho lwm qhov dua no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Mus txog tsev mam muab hliv rau peb saib seb laib coob los laib tsawg na. Muab ntim muab kaw zoo li ntawd ces muab txoj hmab ntawd khi rau yawg hluas ntawd es kwv ces peb yuav mus tsev. Tsam no los nag thiab lauj, nag ces poob rhib rhib rhuaj rhuaj tej lub maum nag loj li loj xwb. Kwv rab npes loj tiag tiag. Los nag ces pais tsev lauj. Los nag thiab kab los tsis muaj kab thiab ces pais tsev. Los txog tsev lawm muab nws nchuav coj los saib seb laib ntau los laib tsawg na. Laib ntau kawg thiab na. Laib ntau kawg thiab. Tas tshuav los tshuav cov khawm khawm tim ntug. Xim nim no xwb na. Kab xyoob rog tas tas li. Nyuag lug. Tsis noj. Cov dawb paug. Koj tsis tshiab li na niam tij. Tus niam ntxawm no rhiab kab xyoob. Kuv muab kuv lub cug no paj hwm pov los rau sab tas kuv twb muab ntawd yug pov tseg. Laib ntau kawg na. Lwm npaj peb li mus thov rau. Npaj no ces laib qhov no xwb. Kab tsis tshua noj thiab, ntuj ho los nag peb ho khiav los thiab ces laib li no xwb na.